saavutada teil hea sõit, aga nüüd vaatame ära, kes võtab siit stardivõidu ja kes millise koha siit ka välja lõkkas. Kevin on siit maa ja Kevin on maa. Põnevust kindlasti jätkem. Ja loomulikult võib julgelt ära öelda, et Kevin Saar on selles sõidus favorit, aga jah, on ta saanud sellel aastal sõita nii sellistel tingimustel kui laadel tingimustel ja kindlasti on see ka tänane jäärajavõistus siin Pärnus 9 etapiks ettevalmistusel juba Euroopa meistrivõistluste etappidele ja võite ka Eestimaal Kiviõlis sellel aastal, kui ma ei eksi, vist näha, kui korvide maailmameistrivõistluste etappiga seal seda vedeti eelmine aasta. Martin Filatov tegi Kiviõlis hea starti ja lõpetas seal kolmandana. Aga vaatame nüüd, milline start on. See keegi lähtume sisse! Ja näete! Ja see täpselt ongi tehnikasport, sa võid olla kiire, aga üks väikene vale liigutus seal ees ja oledki oma koha kaotanud ja tullakse, eks loomulikult kohadidele on see, et tuleks siin selline, et tullakse nii ja neljakesi suisa kaos ja...